Hola chicos, al tiro vuelvo que voy a prender la luz porque mi hermano vino y la apagó. Ahora sí, estoy esperando a mi amiga que va a venir en unas horas para hacer slime. Es súper raro para mí porque va a ser como un experimento porque nunca lo he probado y voy a tratar de hacerlo bien. No sé si se ve bien o qué cosa, pero hay que esperar a mi amiga. Y capaz que corte este video, lo suba y en un rato más suba el video cuando haga slime. ¿Ok? Si veo cómo dar vuelta a la cámara. A ver, voy a pausar un ratito el video. No se puede. Entonces voy a tener que cortar, subirlo y nos vemos más tarde. Era para informarles que voy a hacer slime y me estoy muriendo de frío. Ahora sí. Y chau chi. En unas horas más, chao. Pónganme en los comentarios cómo llamarlos. Así que chau chi.